Berarti nih ya, Mamake sama si Memet itu mau nebus kesalahan. Nah, dia gorengin deh tuh burung dara buat si Topan sama si Entong. Sorry, Mek, ya baby. Ora sudi nyong. Ret. Ah, pokoknya gua gak mau tahu, lu kudu tanggung jawab. Assalamualaikum. Nih dia nih, bawa anak gue, bawa anak gue. Kebangetan lu, Tong, ya. Sadar dong bawa anak perempuan gua sampai malam-malam begini baru pulang. Pok, Tong minta maaf ya. Kagak ada maaf bagimu. Di mana lagi sih? Padahal tadi udah tinggal ambil doang loh. Priben ki ya, Jon. Met, wis muter-muter nang ndi bae. Urung ketemu-ketemu manuk kayak kowe. Aduh, Jan, mama kayak pegel, Met. Balik bae lu ya. Aduh. Ya kok balik sih? Wis mabu awake mamake mambu wedhus. Pak, ini loh makanannya udah jadi spesial buat Bapak. Apaan nih? Daging burung dara. Enak banget, Pak. Ini minumannya ya, Pak. Ayo, Pak, Jangan-jangan dimakan, Pak. itu burung dara Memet memakai. Ayo samperin, samperin. Enak banget itu, Pak. Met, Met. Memet, lu nggak sopan banget. Orang mau makan, main samber aja lu. Oke ya, dudu maksudnya anaknya nyong si paling ganteng dewek masalah sopan santun ya. Masalahnya burung darane hilang kayak kowe. Pret. Pak, ini burung darahnya nemu di mana, Pak? Iya. Atau burung nyasar ke rumah gua. Ini burung nyasar. Iya. Aduh, ini berarti burung dara Memet, Pak. Ya elah, kapan digoreng sih? Sedih amat ya Allah. Jadi 300.000, Memet. Padahal gua udah merencanakan banyak hal sama lu, cuy, cuy. Ini Pak Ustadz nih biang keroknya nih Pak Ustadz nih. Kagak tahu malu. Masa anaknya bawa anak perawan gua sampai malam belum pulang-pulang? Bener gak? Nggak tahu diri pan dia. Lela, perasaan lo nggak habis-habis stok nuduhnya ya. Si Entong itu ngajak si Ipe jalan-jalan tuh bukan pacaran. Melainkan nyari si Adul yang hilang, yang nggak ketemu sampai sekarang. Paham? Tuh kan, Pak Ustadz selalu belain Sintong kan? Nggak boleh berat sebelah Pak Ustadz, mentang-mentang murid kesayangannya. Itu akal-akalannya Sintong. Dia selalu mencari kesempitan dalam kesempatan. Polela, Sintong anak ayah nggak begitu. Dia masih tahu batasan-batasannya. Terang aja lu belain anak lo, ya nggak? Empok, ini juga iya aja lo. Empok Lela ya, Empok Lela yang cantik, baik hati, sopan santun, lemah gemulai. Jangan begitu-begitu banget sama Pepatime, kesian. Apa lu? Allahu Akbar. Kagak usah rayu-rayu gue, lemah lembut, lemah gemulai, cantik, baik hati. Kagak kena sama gue. Gue udah kagak demen sama lo, tau nggak? I don't like you anymore again, forever and ever. Berarti you and me. Oh my God. Berarti cintanya Pok Lela sama lu Lim ambiar. Ini kenapa pada nangis? Kenapa lo? Burung Memet yang Memet cariin ternyata mati digoreng, Pak Ustadz. Padahal udah banyak banget yang direncanain sama nih burung. Emang ya. Met, lu emang kelewatan lo berdua nih ya. Orang lagi pada kesusahan, prihatin, ya si Adul hilang, belum ketemu sampai sekarang. Lu malah nangisin burung lo. Burung lo, malah nangisin tuh burung. Kenapa? Pret blegedes. Ora sudi mikir adul. Ki lho manuke nyong ki lho 300.000 larang banget. Very expensive kayak kowe lho. Pret blegedes. Subhanallah, Pak Ustadz. Berarti nih ya, Mamake sama si Memet itu mau nebus kesalahan. Nah, dia gorengin deh tuh burung dara buat si Topan sama si Entong. Sorry, Mek, ya baby. Ora sudi nyong. Ret. Ah, pokoknya gua nggak mau tahu, lu kudu tanggung jawab. Assalamualaikum. Nih dia nih, bawa anak gue, bawa anak gue. Kebangetan lu, Tong, ya. Sadar dong bawa anak perempuan gua sampai malam-malam begini baru pulang. Pok, Tong minta maaf ya. Kagak ada maaf bagimu. Ini kemauan Ipe kok, Tong kagak salah. Lu tuh malu-maluin mak banget sih. Lu kalau dinilai sama warga-warga lu disangka perempuan murahan, tau nggak? Pulang malam. Hah? Lela, Udah susah deh orang kalau hatinya berbulu ya. Orang mau ngapain aja pasti dinilainya nggak bener, nggak baik. Karena apa dasarnya benci, dendam, astagfirullahaladzim, na'udzubillah min dzalik. Sekarang Sintong sama Ipe udah balik. Udah jangan dipermasalahin lagi deh. Capek gue ngedengernya. Alah, nggak ada maaf-maafan enggak. Astagfirullahaladzim. Tong, ngomong-ngomong si Adul gimana kabarnya? Belum ketemu Pak Ustadz. Insya Allah besok mau cari lagi. Warga dengerin ya. Nih si Adul belum ketemu nih. Besok kita lapor polisi, kita nerusin nyari lagi si Adul. Ya udah, yuk. Ya udah pulang. Jangan lama-lama di sini. Salam. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya Allah, di mana anak hamba sekarang ya Allah? Hanya Engkau yang Maha Tahu ya Allah. Hamba kangen ya Allah sama anak hamba. Tolong temukan dia ya Allah. Hamba gak mau kehilangan anak hamba ya Allah. A'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Mak, maafin Topan ya. Topan rela uang sekolah Topan buat Adul daripada Adul hilang. Topan, ini semua bukan salah Topan, ya. Mungkin ini semua cobaan dari Allah buat kita semua, ya. Topan nggak salah kok. Mak. Ipe mau pamit dulu ya, mau ke kampus. Kagak usah. Loh, kok kagak usah sih, Mak? Hari ini Ipe harus berangkat loh, soalnya Ipe tuh banyak tugas buat UTS. Percuma emak sekolahin lu, kuliahin lu tinggi-tinggi. Percuma ujung-ujungnya lu juga bakal jatuh. Jatuh? Apaan sih, Mak, maksudnya? Ya iyalah, yang aturannya lu jadi tukang insinyur, tukang suntik orang, tukang ngitungin duit di bank, akhirnya lu harus ngejogrok di rumah nganggur, itu kalau lu jadi sama Sintong. Ya Allah, Ma, Oma jangan kayak begitu ah. Udah, Ama, Ipe harus jalan, kalau enggak nanti ulang lagi lo, bayar lagi. Kan sayang, Mak. Ya udah, janji lu ya, awas kalau ketemu Sintong. Iya, Mak. Udah, Ipe berangkat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duitnya masih ada kan? Masih sih, tapi kalau Emak mau ngasih boleh kok. Ya udah, ntar aja Emak transfer ke gerobogan lu, ya. Gerobogan. Iya. Hati-hati lu di jalan, awas ketemu Sintong ya. Iya, Mak, iya. Waalaikumsalam. Ya. Aduh, kenapa lagi nih mobil gue kok mogok terus sih? Aduh. Misi, Pak, ya? Bang, ini. Lihat anak kecil ini nggak, Pak? Oh, saya nggak tahu, Dek. Misi, Bang. Pak. Lihat anak kecil ini nggak? Tingginya segini, rambutnya segini. Itu kan Entong. Kebetulan banget nih. Pasti Entong bisa nolongin gue.